guhera mu 1949. Iki kirwa tuzi nka Taiwan guhera muri uwo mwaka cyavugaga yuko gitangiye kwigenga, gusa mu by'ukuri ntabwo cyari gifite ubwigenge bwuzuye, ahubwo guhera icyo gihe cyatangiye kwitera abayobozi bakiyobora kugeza na n'ubu ngubu. Ubushinwa nabwo buvuga yuko bwina bwiza ubutaka butoya buherereye mu nyanja y'amajyepfo y'uburasirazuba bwarwo bugomba kugaruka ku butaka bukuru bw'Ubushinwa. Ku makuru dukesha ikinyamakuru Al Jazeera, ku munsi w'ejo leta yigenga ya Taiwan ikaba yarafashe umugabo w'imyaka 60 urimo aca umugezi witwa Tamsui uherereye mu mujyi mukuru wa Taipei muri ino leta yigenga ya Taiwan. Uyu mugabo akaba yarafashwe n'abashinzwe umutekano w'ukuru n'umugezi abazwi nka Taiwan Coast Guard. Umukuru wabo Kuan Biling akaba yaravuze yuko uyu mugabo wafashwe akorera mu gisirikare cya Navy Soldiers cy'Ubushinwa yari yaje kuneka muri Taiwan. Intambara y'Ubushinwa na Taiwan iracyari gututumba, ese ni ibiki bizayivamo? Guma kuri Horizon TV uri amakuru yose agezweho.